Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh i a rak ngai tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Pathian zaangfahnak in June thla ni 10 kan phan i Kawlram lei ni 11 zinglei a si lai. Tutan zongah hin thawngpang kan theih kan hngalhmi te kha kan caah ṭhahnem dingmi le theihtlei a si deuhmi te kha i thim in kan van i hrawm ṭhan hna lai i kan thawngpang chimnak hramthawk a dongh tiang kha na rak zoh ṭhan dingah khan sawm hmasa kan van duhmi a si. Le kan dothlennak kong he pehtlai atu lio hi thawngpang khi zei kan ti la, kan duh lomi si hlah seh tiah kan duhmi mu. Thawngpang ṭha lo kan ti la cu kan theih pah lamang te atu lio cu lung a vaivuan ngai. Kan dothlennak hi a rak thurhnawm ngaingai. A chungah khan a thurhnawmmi tampi a rak um. Cucu hruaitu le ṭuanvo a ngeitu hna nih khan a caan lio te ah rak thianhhlimh asiloah bia rak ceih ṭha tein rak sersiam kha a rak um lo tikah minung pakhat pahnih chambau ruang siloah dinfel lo ruangah khan dothlennak pumpi kha an hnorsuan. Cucu a poi taktakmi si i, hi kong he pehtlai in Pathian a caan ṭha kan pe sehlaw, thaizan ah maw, kipzan ah maw, tlamtling deuh tein chim ka van zuam te lai. Kha bantuk thawngpang tete a chung i a rak thurhnawmmi le ningcang lo in a rak ummi tete, atu hi pakhat hnu pakhat in an van kan chimh lengmang tikah hin lung cu a nuam lo ngai. Dothlennak caah nunnak thap in ral a domi kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna, upatnak sang bik kan pek hna i, asinain meithal a tlai ṭung ve lomi, ralram ah ral a do ṭung ve lomi, ṭhuthmun in tangka a relmi le ṭhuthmun in nawl a pemi hruaitu cheukhat ningcang lo in khua rak sami hi an rak um pah lengmang i, hi bantuk te nih hin kan dothlennak hi a hnorsuan thazaang a zorter tikah, a zorter ti hi fiang tein ka hmuh tikah hin lung cu a nuam lo ngai. Le tutan cu makha kan tlangtar si lo i zei si hmanh ah next video tu ah khan makha tlamtling le chim khawh kan van i zuam te lai mu. Atu ah cun US le Iran kahdohnak kongkau kha van kal hmasa ta usih law. Nizan ah khan US nih Iran kha lehrulnak a kah i, nihin zongah khan zanlei Eastern Time in zanlei suimilam 5 hrawngah khan US nih khan a kah ṭhan. Cucu, President Trump zong nih siseh, US Central Command zong nih khan siseh law, official te kan thanhnak an van tuah i, cu a kahmi ahcun Iran lei ah hin, a va kahnak kan ti lai cu ti. Mah ah hin, Sheikh Qasem Islands, cun, Minab, cun, Isfahan timi, khua pawl le hmunhma pawl ah khan US nih khan a hei kahmi kha si. Le US nih a kahnak ah hin mipi hnorsuan lo ding le mipi fahnak pek lo ding kha a si khawh chung cun ai zuam. Asinain media cheukhat nih an ṭial ning ah hin hi US nih Iran a kahnak ah hin, minung 20,000 hrawng, mipi 20,000 hrawng he din awk ngei lo an um an ti. A ruang cu, mipi nih dinmi, ti an khonnak hmunhma kha, tampi kha a rawk e ti si. Cun a linhnak ram ah an si tikah te, a lin taktak i mei zong kha um lo tikah khan, tu bantuk aircon hei ti bantuk, pangka hei ti bantuk te hna kan hman khawh lo tikah, minung tampi hi, khati i degree 50 leng mu a linmi, tangah khan tu khua an sa i an har ngaingai ti kha media cheukhat nih kha cu an ṭial. Asinain US nih cun atu bantuk Iran a kah tikah hin, vei ah minung khi a hrial khawh chung a hrial hna i mipi hnorsuan lo ding le harnak pek lo ding kha ai zuam. A media cheukhat nih an van ṭial ning le US nih an van thanh ning tu hi tlawmpal te a van i dang deuh i, mah kongkau te tu ah khan biadik kha zei deuh dah a si hnga ti zong cu theih a van har ngai. Iran lei media zong nih an van thanh ṭhan ve mi cu, US nih Iran a kah le cangka khan Iran zong nih khan atu i Iraq i, Kurdistan region chung i a ummi US, ralkap hmunhma kha kan kah ve ti an van thanh colh ve. Cu June 11 ah khan mu an van thanh, an van kah ve mi kha si. Cu US ralkap hmunhma cu US Al Harir Military Base in Erbil ti kha si. Cu Iraq ram chung a ummi US ralkap hmunhma cu mu. Cu Iraq nih, sorry, Iran nih an va kahnak ah cun, US i radar system kha, cuka hmun i radar system kha mu, a pi kha tampi kha a rawk e, tiah amah Iran lei media a simi Tehran Times nih khan a van ṭial ve mi cu si. Le atu ning si ahhin cun kahdohnak hi fah chin khawh lengmang dawh zong a lo ti. Asinain zeidah kan lawh te hnga? Atu lio cu fak tuk in an lehrul rih lo nain pakhat pakhat tu an lehrul lengmang i atu ning si ahcun tunak fak deuh mi kahdohnak zong kha a phan kho mi si. A ngaingai kan ti si ahcun US nih hin Iran hi a ṭih a si lo i, a ke kah kha a ngamh lo zong si lo khan, Iran mipi hna an tuar ding kha US nih a duh lo. Asinain Iran mipi hna nih cun cheukhat nih an chim ve mi ahcun US nih hin Iran hi kap lo ko seh, mipi zong a tuar tawk cu ka tuar ko usih, a thi tawk zong thi ko usih, a ruang cu kan ram cozah hi ukning hi thlen kan duh ti kha Iran mipi tampi nih khan cun an chim ve mi cu si. Asinain US nih kap taktak sehlaw Iran mipi an tuar tuk si ahcun ralzaam an karh lai. Cun US kha vawleicung ram tampi nih, zei kan ti la, war crime na tuah maw, international law na buar ti bantuk ah a phunphun khan mawhchiatnak zong kha an tuah kho i, US hi a mithmai zong kha mu, a bi kha a mithmai zong a chia khomi dirhmun a si ve. Mah kha kha a si i, le Iran lei nih hin cun billion US nih Iran tangka a phihmi vialte, a hrenmi vialte, tu Qatar ah siseh, tu US ah siseh, cun hmun dang ka dang ah US nih Iran tangka a hrenmi hi tampi cu mah vialte hi van thlah dih sehlaw, ṭha tein van kan pe dih sehlaw, cu hnu lawnglawng ah biaruahnak hi kan thawk lai ti bantuk zong kha tu hin an van chim ṭhanmi um i, Iran nih hin zei ciah hi dah a duh? Iran nih a duh ning ahcun US nih hin a sungkhan sehlaw ti i surrender sehlaw, amah nih kahdaihnak hi amah lei kap khat lei in tuah sehlaw, a rawkmi vialte le kahdohnak an dihmi vialte kha US nih hin ka liamh seh ti khi Iran nih cu a duhmi si cu. Sinain US nih mah tiang kha a duh ve nemmam lo. Cucaah cun kahdaihnak kan tuah tikah kap hnih lungtling te le i ruang tein hnatlaknak kan tuah lai ti kha US nih khan cun a ti pengmi si. Le nihin zongah President Trump nih a chim ṭhanmi cu Iran nih hin hnatlaknak kan tuah khawhnak ding caah hin lungsau tein ka hngah i Iran nih hin caan tam tuk a thawn cang, ni tam tuk hi a thawn cang tikah hihi cu ṭha tein khua a ruah hau. A man hi atu bantuk a thawn ṭhan lengmang si ahcun a man hi a pe cawk te lai maw ti kha nihin zong khan President Trump nih khan a chim. Cu dirhmun cu a si le, hi Iran le US ral zong hi daih thai khawh ngaingai zong hi a si te lo kho men. Atu i Ukraine le Russia bantuk khan mu. Le naite zong ah khan, nizan zong ah khan Pakistan nih Afghanistan kha a hei kah ve hoi cu mu. Le minung 12, 13 hrawng kha a thi minung ve hoi. Pakistan le Afghanistan zong cu khat ai rem lomi dirhmun ah an um. Cun khatlei kam ah India, Jammu and Kashmir lei zong ah khin an buainak nganpi a chuak hoi. Atu ah nizan ah ka chimmi Northern Ireland te Belfast e thil a cangmi thahnawnnak kongkau ah khan atu kha Belfast khua i ka area hrawnghrang ummi sianginn vialte khar dih, dawr vialte khar dih si tu an buai cuahmah. Kha bantuk cu vawleicung hmun kip ah hin buainak hi fakpi in a tlung thluahmah i vawleipi hi a ngan a fak tuk hringhran cang e timi te khi tutan ah hin van nolh hna le van hrawmh ṭhan hna ka duhmi si. Kha a si cu thawngpang dang kan van kal hna lai i atu ahcun hika ah US Missions Geneva nih a van thatmi thawngpang ṭha kan ti hnga maw? Cucu 2026 chungah hin US nih hin ram 21 hi bawmhnak a pek hna. Cu bawmhnak a pekmi hna zat cu US dollar in billion 3, 4 dengmang si. Cu billion 3, 4 dengmang cu bawmh a herh taktak ti an ruahmi ram 21 kha an thim hna i cu chungah cun Burma timi kan ram zong kha ai tel ve ti hika Bangladesh, Burma, Central African Republic, Chad, Colombia ti bantuk a dang cu ka van chim lem ti la lo. Mah vialte hi vawleicung ram tampi chungah hi ram 21 hi bawmh a herh taktakmi ram an si tiah US nih cun mi hi bawmh a timhmi hna si. Tu 2026 chungah hin mu billion 4 dengmang cu a tlawm te lo. Asan ram 21 kha van a ṭhen ding si tikah khan kan comi kha cu tam tuk cu a si cio lai lo. Hi bawmhnak hi UN hmangin UN hin bawmhnak a pekmi, a pek dingmi a si i, le vai ah dothlennak a tuahtu mipi hna, mipi ralkap hna va bawmh kha cu a si lem lo mu. Humanitarian aid ti si i, ke minung harnak a tongmi hna ralzaam hna bawmhnak a si le. Atu USA tuak u law, hi tluk in zei kan ti la, khatlei khatlei ah cu a doh kha, a doh kha cun a tuah kan ti bu ah hin, US ngaingai lo ah hin cun vawlei cungah hin a bawmmi hi an tlawm. Hi tuak law India te hna, Russia te hna, China te hna khi tluk ram ngan an si, an ṭhawng e, cu kha bang kan ti nain, zeitik hmanh ah mipi harnak a tongmi zong an bawm bal hna lo. US tu nih cun vawlei cung harnak a tongmi mipi tam tuk a bawmtu zong billion 3, 4 dengmang bawmh cu thil tlawmte si lo cu mu. India le China hi te tham nih cun mipi a that cuahmah mi veitu kha, ralhrang tu kha an bawmh lengmang hna cu mu. Asinain US nih cun mipi ca khi zeitik paoh ah a tuak peng. Cucu vawlei cung cu, vawlei cung ah cun US hi pa bik, hruaitu bik a si zungzal ko lai. An ṭhawn lawng kha thazaang an ṭhawn le an thiam lawng kha a za lo cu. Mipi zeitluk in dah an rumnak le an fimnak le an ṭhawnnak hmangin zeitluk in dah mipi an kilven khawh hna, an bawmh khawh hna timi hi a biapi ngaimi si mu. Le mahte zong thawngpang ṭha ngaingai si i, pahnihnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Kha atu ahcun mah thawngpang te hi van zoh ta usih law, hika te hin atu lio i Philippine i vai simi, hruaitu pakhat simi mu, Philippine i ramleng vuanci simi le ASEAN aiawh in Kawlram kuzale, Myanmar kuzale pakhat a simi hika hin Teresa Lazaro timin a chimmi te hi van in hrawmh ṭhan hna ka duhmi pakhat te um a cu. Japan ram i Tokyo ah khan nizan ah khan Asia Forum khan tuah te cu ahcun hi nu nih hin a chimmi cu Kawlram i EAO cheukhat hna he ton ding kan ngei tiah a chim. Le hi bia te hi a biapi ngaingai. A ruang cu India, ka chim cang India le China, Russia pawl nih dothlennak a tuahmi mipi ralkap le mipi cozah lei kha zei a rel loin, mah vei lawng kha, Kawl ralkap lei lawng kha, mah kha kha an pehtlaih hna i anmah he lawng khan bia an ruah. Asinain ASEAN nih a van rian a van ṭuan ning te hi cu khatlei kam ah cun uar umnak pakhat cu dothlennak a tuahtu mipi ralkap hna le mipi cozah hna zong hi lanhtak awk an ṭha lo, a biapimi an si. Kawlram ah daihnak um khawhnak hnga le hi ram chung ral a dongh khawhnak hnga ding caah Min Aung Hlaing lei lawng he pehtlaih i biaruah ding kha a si kho lo. Kap hnih in all inclusive, ai tel dingmi vialte paoh ai telmi biaruahnak um khawh ding hi ASEAN nih cun ai zuam pengmi si. Atu kha bantuk biaruahnak kha India zong le China zong nih i zuam hna seh law, zeitluk in dah a ṭhat hnga? Annih cu an zoh, an zoh le dothlennak tuahtu lei pakhat hnu an chit riangmang i Min Aung Hlaing lei lawng kha an pehtlaih an bawmh hna cu mu. Asinain ASEAN nih cun kap hnih in ṭha tein pehtlaih biaruah ding kha a duhmi a si i tutan zongah hin EAO a chuh tlangcung hriamtlai phu hna cheukhat a ti tikah hin a fiangmi cu KIA, KNU an si lai, NUG an si lai, CNF, CNA an si lai, a fiang. Mah pawl he kan tonnak an ngei lai i cu chungah cun zei bantuk biaruahnak le biatung dah an chuahpi lai, zei bantuk biakhiahnak dah an chuahpi lai mu. Hi tonnak nih hin an ton khawh taktak si ahcun zeimawzat cu ṭhathnemnak a chuahpi hrimhrim lai ti kha ka zawn ah hin van hrawmh hna ka duhmi si. Thawngpang dang ah kan van kal ṭhan hna lai i kha mahte van zoh usih law, Thailand media pakhat nih Thai PBS nih khan a van ṭialmi si i, Rangoon ah US tanzung i rianṭuanmi mu diplomat pakhat kha a thi e, tiah. A thihnak hmun cu Sakura Hotel ah khan a si i, cu thihnak kong he pehtlai cun Thailand nu pakhat kha atu hi an tlaih palik nih mu. Hi thil a can hin zan ti ni a cangmi cu a luan cimi zarh hnih hrawng ah khan a cangmi a si nain atu hi media a van kai hi nizan lawng ah khan a si. I hi thihnak, hi American diplomat a thihnak kong he pehtlai in Rangoon i US tanzung ṭuanvo ngeitu hna nih siseh, Thailand i US tanzung ṭuanvo ngeitu hna nih siseh, cun Sakura Hotel i manager le rianṭuantu hna zong nih siseh law, hi kong he pehtlai hin zeihmanh hi an chim ngam lo. Le atu zong US zong nih hin zei ah a thanh lo cu mu, a thanh duh lo. US zong nih hin i ralring tein hi hi zeitindah thil a sining si. Diplomat timi cu mi sisawh a si lo cu mu. Le hi Sakura Hotel le Rangoon i US tanzung hi ai naihte meng khat hrawnghrang lawng ai hlatmi hmun ah ummi si. Le khati i tanzung rianṭuan pawl asiloah mirum deuh pawl Rangoon an phak tikah an um tawnnak hotel, hotel minthang, hotel ngan ngaimi, hotel ṭha ngaimi si. Hi American diplomat pa zong hi rian a ṭuan chung kha caan saupi um dingin kha hotel kha a hlan i cu hotel ah khan a ummi si. Le zeitindah Thailand nu he hin, Thailand nu he zeitindah an tlaih? A um ṭimi maw an si, ai uarmi maw an si, asilo zei bantuk pehtlaihnak dah an ngeih ti bantuk pawl zong kha zeihmanh hi fiang in theih a si rih lo. Hi kong he pehtlai cun US cozah nih siseh, tu Rangoon i US Embassy zong nih siseh law, ralring tein tu hi, hi case hi an kalpi cuahmah lio si. Le thawngpang theihtlai ngai cu a si i, dothlennak he cun zeihmanh a va i pehtlai lonak khan American khi ram pakhat i aiawhtu te, ram pakhat i palai cu Kawlram ah a thih tikah, cu a thih lio i cozah a tlaitu hruaitu hna caah khan thilrit ngai pakhat cu a si. Le thawngfiang deuh hnam si ahcun thanhnak kan hrawmnak kan van ngei ṭhan te lai i. Cun hika hin a donghnak lei ah van kal usih law, World Cup, World Cup cu kan theih bantuk atu tlawmpal ah an thawk cang lai. June, July, ti kan thawk lai kha, June thla ni 11 na si. Mah khan van thawk cang lai cu mu. Si, June thla ni 11 US lei cun thaizing an thawk cang lai. Thaizing an thawk lai i Mexico ah opening hi an tuah lai. Opening match hi South Africa le amah Mexico an si lai i Mexico City ah an chuih lai. Le tutan World Cup ah hin team 48 an i tel. Cu team 48 cu thaizing an thawk lai i a donghnak bik final khi June, July ni 19 final khi a si lai i cucu US ah New York ah maw, New Jersey ah maw, mah kha a si te lai i. Le tutan ka van chim duhmi cu Kawlram ah hin vei ah internet line le vei te hna duh ning pom hman khawh a si lai lo caah khan Kawlram ummi hna caah World Cup hi hika hin mu, Mytel, Mytel nih hin FIFA World Cup 2026 hi live thlahnak nawl kha FIFA nih khan an pek hna i, cucaah Mytel nih hin an thlah lai. Mytel nih zeitindah an thlah lai kan ti si ahcun TV 360 app te khi mah khi download tuah i, cu app te chungah khan vei free in zoh khawh a si ti kha Mytel lei nih khan thanhnak an van tuahmi si. Le mah te a thei lomi kan um sual ah khan mu Kawlram ummi hna caah TV 360 kha download tuah i, tutan World Cup kha free tein zoh khawh a si ko timi te kha a donghnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Tutan kan thawngpang chimnak tawi nawn tein mah a vial khan van si ko seh law, Pathian a damnak kan pek si ahcun video dang ah khan thawngpang dang he na tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cun ṭha mang ṭha hna u.